Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Blessed good morning. Shall we pray? Ribaya mangia ba riemengi ba romondorobo ribaye kesengia ba ribaya mandorobo ribeye mengia ba robo sheketendere ba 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 ba. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. If we're reading the Bible in Jude chapter 1 verse 20, the Bible is telling us that we should always pray in Horace, we should always, we should always praying in the Holy Spirit, meaning in non in non-tongues. That's why we are here this morning to pray in non-tongue, because when we are praying in non-tongue, the, the devil doesn't understand a non-tongue. Jesus, you are full of compassion. Thank you, because this morning, in the name of Jesus, you have given us the new breath. In Jesus Christ's mighty name we have prayed. Amen. Shall we open our Bible from the book of James 1, number 2. The Bible is telling us that consider it pure joy, my brothers, when you face trials of many kinds. This morning, I want to talk about trials and temptation. We have heard that consider it pure joy, my brothers, when you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develop perseverance. When you face trials and temptation, don't quit. Continue holding on to the Lord Jesus Christ. If the Son of Man faced trials of many kinds, who are, who are we not, not to face trials and temptation? In the same chapter, if we jump to verse 12, the Bible is telling us that blessed is the man who, perse who perseveres under trial, because when he has Namona bamwelwa bantaginga so nati njasukepo palyashi pane um, balungu bafyashi elo limo kulakonka efyo balelanda chintu ichisuma sana elo chikankala sana. One, abafyashi abene balitwebele ati apali kano kashita ndefwa ntusheko munkonke bwino sana mwamona ndefwa ntusheko uh, nanaka ekedi ntusheko so napali icho um, limbi mwambo kufwahilisha pali mwebene wakweba ati limbi kuti aisatungulula mwamfwa nomba lelo um, ukufika na lelo position ya balungu. Yaba fye ni ilya ine ukutila baletusha, tabalafuma publicly nangu twaumfwa ku ntungulushi shesu ku Central Committee ukutila awe position yabo ili so. Ifwe balya bafyashi nga batweba position, tuli bana ba mu ng'anda, teti pabe na problem nangu imo iyo. Balya nga batweba fye position ati bana bandi moneni ichi chintu chilefi, so ndefwa tuchikontolwele muli uyu musango, ifwe tatuli bakani wima nokubapangira bola enchito y'abana, tatuli bakani. So nshishiyo necho abantu balechitila babalandifya kutekanyafye inshita ikafika bola bakesa aiteka fye nokuiteka ati bana bandi twalayefe nga kweba ati abene babwela batweba, it's well and good, tapali nobwafya kubafwa nokubafwa nga abafyashi ukutila twachikosha ekintu twamona efe twabomba. Teti mwime mwambi okulakangana pacintu icho abene tabalapela na position, balakuteka echamu chamunda. Bashingulu fyene ama voice note ayo kwambila kuli bamwelwa na bonse mwe balela ndomo twaleni mu maprogram mashiweyo bonse mufile okulalanda palwa balungu tatulevo okulaumfwa chintali kayo mupate mmo mwine mwambi okulaba kwati bambi balela sama bwe kuntungulu shilungu. Ifyo tetusumineyo elo nokumfwana teti tumfwane bambi mu blogu monachiba bati nokuti problem yabamundubile nibaputilika bakwalungu nombolefu abamundubile baba banani mundubile afwile aba muntu ulesambilila kuli balungu ngange akese etungulule chalo bwino teti wimyama abaka nokulaipukumuna fyafine abali bafye bwino waichefya nokulanga umfwa nokusambila kuli balungu mufyashi lungu mufyashi. You have no idea when you talk about ifintu engamichitira mupate omu whether omu ali nangu talimo imwe muleyangala ala tekanyeni sana kabiri mutekanye memufulunganya nokumufulunganyayo muleke fyomwine amatontonkanyo yako ifyalefo okwafo pate fyale isenda nefyo engaileta pamo aileta so that bonse twaendela panga pamo abene nga bakasala ati yo nomba twala chitefi baneti eni kuno nga mali ya convention nga mali ya shani constitution ine bafule baibimba mo kutwafwa fyonse. He has a lot of experience. You see iyi attitude mukwete eine attitude yakwata aba balipo bakainde iyakumona kwati nawe ishibe ekintu ulela bokuyasambira kuli uli omuntu waikalapo kale tapali okokaya nolembye mani banonde mwilabo mungulu banonde mwilabo mungulu umuno mo tausalanda tapawa special ba Edgar Lungu ba mpati party is bigger than ba Edgar Lungu mude umfekisha notifya kuti every day you worship balungu, every day you worship balungu, every day you worship balungu. Balungu abakwata maka nga bali wina party nomba mulandu wakutila abantu abengi bali bakana pamulandu okana kwata order yakukana lakalipila amakadazi yakukana lakalipila ama ministers babo mwamfwa. So don't lie people kuti balungu can bounce back kubwela okusalula kateka bufi ubwo the PF is dying yapwa temwe mwe makadazi mwe bachinje chalo teimwe mwe bonse mwe mazambia mwe bachinje chalo once badama civil servant bahame bazafu ba OP ba polisi nga balifye kulubalirwa kwakateka oleteka tapadyepo mwingapekela imwe bonse kupumwa kufwa bamfo banonde badaba pomonga abaile bapiga muna ni banani ni ba komando. Pantu bakomando bali against nobutungulushi bwa ba Edgar Lungu. Wamfu bala bakomando bonse bada baba ababa kulubali lwa ba Edgar Lungu, na lelo ba Edgar Lungu nga baleteka nga bailitwala ku mulungu chimo kubati imwe bonse imwe announce kuti ba Edgar Lungu nabawina, twalaba mu town nokusapota ubuteko obulipo. Nomba wasangira ati system yonse yali against ba Edgar Lungu. Don't lie people, mulebepa abantu kuti oo amaZambian nabalanda balefo ba Edgar Lungu, tapali nangu bamo amaZambian balefo ba Edgar Lungu. Bufi kano imwe makadazi bakabola banabo mwe baleibila chapamo, mwe babwesije chalo panchi mwamfa imwe mwe nati ba Edgar Lungu wabwere. So kabola ala onse wali muri balungu ewo lefo ba Edgar Lungu tibabwere ifo bashali bakabola. We don't want ukuthi ba Edgar Lungu babwere, bali amukutusha fye kula kwene kwa Ibex baikala chapo tapona ngumu umuntu basapota ati ba Edgar Lungu babwere kai bali lushishe chipani icho twabapere na chikaba balenge chipani chatarala chaba kwati chimbala ero mbati yo twala chibika pa muliro chikabe chipye imwe ni kuiso kwene wamana bale yafe mukulima kuli bambi abalesa amalidazi abengesa control echipani noti ati o ba Edgar Lungu babwere. So abiko omuntu ba Edgar Lungu wanyala tawakatala wamulapo ba Edgar Lungu business yalipwa bali chitandi overpower kumunabo echechi. Ama bucha abantu bakene balungu ati pamulandu wansha abantu bakene fe balungu pamulandu wabufi ubu abantu bayimine nabo yama abantu balapoka n'omukashi wobe pamulandu fe wakubepesha ati enda na ulya abiri bomukashi wobe akubutuka n'okubutuka chishinka nani mimwana na bula bushikuna ena iwe ulya muntu temu nakuli takuli akubutuka omwana kasho waupa aya pamulandu wabufi imauti mwanza mukublema balungu ati yo pamulandu washani nangu difi mulandi afya kadalism ni kadalism yingeyo yine aka interest practice mu boma abantu kila bushiko abamulaikala fye Lungu hakutasha mule mutotela ali bomba ulya muti mule yaiye amungana kwanga mule mama bakakwati tumwalingana na Lungu. Vanondena emuvaiche mukula kwene mwafumana po kumpolokoso napone kurunte napone ngane kuisa brenu yalishalila Balungu is not a leader mulemfa baba pangile fye bale batungulula fye chitefi that's why tabakwete order yakubika fintu in order bale landalanda fye ifili fyonse kuulanda mwamfwa nga bakubika pampando abantu bakutungilila kula kukontrola nomba oyu abapo HH akainde ekilema abakwati ni basata pantu bali abantu balilwishisha kile ekintu babana mupower. That's why HH the all ministers balamutina basata nabo aba ministers bonse bale batina nomba kaye balungu bababikilepo fye kutila awe bapo iwe tukala kukontrola but fyashile basata ukabombe ukubomba kwena ali bombe fyashile basata nomba leadership muri balungu tamwaba pantu efyo mulanda fingi ero elingi ifi mulanda fintu fifuma mukati ka mutima wenu ero efyo mulanda pali balungu kwe bati yo shanyi lupato fe nchimwa pali balungu tefyo nga tule support ama candidates besobo twakwata tien support fe mumuchinshi raisi yewe menga tamwa batemwa ife twali bati apapa gunasi noti ifyo naye mwifyo muliranda ni democracy ino big man na imwe kuti bachita ni democracy big man. Democracy it goes with voting big man. So tetu mwambo okulanda ati massive 7 ngati balilandire fye ati nabawina chanchani awe na imwe ni democracy abantu balivota na futi bali abene abantu bavotele na futi baleshita compare kali baleba bepa tubunga balashita 50 kwacha baleba bepa ati fuel balashita pali 12 kwacha so abantu na futi bali abene bavotele ba UPND ebalelanda na futi kweba tawe kanshi uyu muntu ali wa right baleshita compare. Advice yandife ningamipela. Kuli imwe mwe bakwata ama preferred candidate wenu ka presidential candidate pe ticket lya PF, chakwebati mwipontela presidential candidate uli onse, pantu ifingesa mailo tiwasafirwa nokwakubutukila fuchaba. Nga mulesapota bakambwili, mwipontela ba Emmanuel Mwamba, nangula bashilekwa, nangula balungu, nangula bamutoto kafwaya, nangula bonse abemaninepo mwipontela. Nangu abalesapota ba mutoto kafwaya na bena bepontela abalesapota ababambe abashala, abalesapota ba Emmanuel bepontela ababambe abashala, abalesapota ba Chilufya bepontela ababambe abashala, kozi chikesa mairo tuwasafirwa nowa kukwafwa nero walipontere umbi owa mwene atishani walilandira mashiwa yabisana. Apa bonse muli fye abang'anda aba imofe yebe yeka yeka fye PF baje bamwalatira tuli ukwete candidate uyu talefwaya uli akemanine mwambo okulayila mfe mwambo okulayitita shani tapali okumuleya tapali okumuleya. Langisheni unity mwekatishanye fye musale mulefwa okusala ota basale kuchita lali behind omunankwe chapwa ye advice yanje kokolo kokolo koko chitenge chakulwila chilalepuka nangula insalu yakulwila ilalepuka mwilwile mpapa iyo. Chafio mwabukasha chafio imwe mwaishiba ichilenga ati aba bantu baletuka balungu mwamva ba opposition uko baya mukulombe mpya babe na papa gunase na bambi bambi abantu obo bapata ni balungu mwamva. So ababe na papa gunase pako ati bachite impress bali abali bapere mpya bafwire bali chite fine bafwire bali tuka balungu ba papa gunase nga baisa tuka umbilida wa mu PF oba UPND bali bali bapere mpya tabaposere kwa mano bena kulya balefunye mpya nishi chaba kwati tetiba batemwe sana mwamona tefyo value yabo value pakwati ba papa gunase bakwata value kulya bafwire batuka balungu mwamva bara kwata value kulya bakala bapera bakala beta ababe na papa gunase echo balerwisha bena ni survival yakwe bati mailo bakabeta mukuno obwalwa tapai nofo bale bapera bwalwa afe bale bashitira mwamona batuwe muntu wa mukulu ufwire waikala ivinde chitafiri nafikwata amano nangutafikwete amano nala tukoyo umuntu pakwe batinu obwalo ne ukwete nenganda why nala patana na bantu pakwe bafatinu obwalo nombanga nakololo koluchelo what next tapali wala afektoire tusunde chapwa iwe na usebana wapatana no muntu limbe ulingire okwafuirisha mu life yo. Ero nefya kabefyo fini mapapa gunase mureba wishingi n'abalungu no kupita fikapita fikapita iwe ndume yandi ishibo kufwaira abana pa kuikala kwebata abana bakekale bwino ukatwala abana kuma sukulu aya suma ya mtengo bakeshe kusunga ndume yandi balungu before tabalaba ba president tabalaba ba MP tabalaba ba minister batwela abana babo kulecho eko bali abena daliso kulecho kusukulu kukitwe nishibekala kukitwe balisambirira bali baloya basambirisha n'abana sambirisheni abana tamwakwanisha okulalumba bachadino okulabifya eshina lya ba former head of state in state yonse bakwatire nko mchinshi balungu nama politics ayo tabayafwaya balireka. Imwe bene imwe bapapa Gunase imwe. Shila shine nsele mwaletutuka every day. Twalifililwe no kusapota bakambwili because of you. Kwaisa uyu kapungwe amba okututuka twafilwa okusapota ba mouse because of what? Ulya umwaiche aletutuka day in day out. Aletu, aletuka bana mayo. Eh? Na imwe muli ma freedom fighters nga mwatukana. Ah, kwatileniko muchinshi balungu ba Kelvin. Kwatileniko muchinshi balungu, balungu na bu president bwa party ya PF balalekelako mu October ni chapwa nifuma politics chapwa. But mwishi bati abena daliso bali abena tasila tabakachule bombera abana ndume yandi. Bombeleni abana. Mulechita invest mu bana lya mulefuana bana mayo kuma side ku kuma side ku mwila pwilikishe mpya mulepera amabebe mulesha kwesha isha abana mwafaila kwa abana noti muletila yo abatabali bwino bapoka plot yo abatabali bwino bachita shani nishita mwalela ndilelo twali mpawa. Imwe nimwe mwalenga tuisapota bakambwili because of umusalula wenu fo mwaletuka balungu kutuka omuntu uli wonse okutuka no, noti nenselesha panono ine mwalinjitapo neng'umba ndume yandi weng'umba iwe mwaisa ku inbox nasekelefe nshamyaswike nokumyasuka namiblokelefe. Nabakambwili bene tabakamyafwe nangu baba president tabafu abantu bonse mukambo okulira muletukana ichebeni pabumi face number 1 life yobe ikontolole nabayechechi bene bakalula amasikando nayamba na bwangu mukesa mukulanda be baletwala abana bo kuma ACC monenna bena monenna bena takwaba government yaba perfect ero yo Obama mulera ndati yo Obama bale mfwaya bwere constitution yakani Obama still ni president ula Joe Biden neyo control uli ali vice president wako uli ba switching afi efo ba politician babo bawe bati wowe kakote kadie pamuru apana kula control Obama still wewe control America. So finish mulelanda ba Papa Gunase no na president ukasali wo wa PF akalaya mkupoka amano kuli balungu no kupoka ama funders twalaikala shali mukipani cha PF akalabwekera kuli balungu nga mulelo mbandume yandi mwilaba bita bombelenya abana mwikale bwino mukasha abana pasuma imwe teti mulande pali balungu tamwabatemwapo lekene abalanda abatemu balungu balilanda pali balungu nochimu mutamwatala sapota po balungu lekene abene abasapota ele mwana mutamwa abatemwa mwisho ifati again balikwata abantu ababatemwa. Mwana mutamwa batemwe ne bambi bali batemwa mwamfu. So mumuletoloka poeli ashila balungu mumule jumpa po jump mwatoloka balungu ebapona po ama elections beka bapapa Gunase balungu ebalusapo fya ama elections beka balungu nokudira tabalilile barabi balilile chakalipa balungu ebalusapo fya ama election nishibalimira ya bu minister ndume yandi bakambwili politician mwilapusana na abantu abengi mwilapusana na abantu ndume yandi usunga omuntu teshibikwa mwipusana na abantu abengi mulandu wabachali. Nga mwaya kuli bachali mule fuba fye mwafuba to munga fubako mwabwera nako au boso au boso okay one day tukajoina UPND nacho chipa ni UPND bisha UPND ni party ya kwebati nabantu teti baeko chabana shani shira umona umwali kwa tensa mbusha kujoin echipano cha refwa nga mulera ndate nkaya mwambo kulanda nga ground mwe bantu mwe bakulu mwambo kulanda nga kapungwa tiyonga chipasa mwachepa bakupasa PF ba kunazi mwachepa nangu mwalile lero tapali abantu balile abengi ku UPND babutauka baya bali bweruruka. Tabakaye mpokelera neshimisango mwakwata mu UPND tamwabe fifi musango fyakwati mwabuka lero mwambo kutukoyu minister mvakuti bamitemwe bamilipile bamchitesha mu UPND shemisango tashavamo ubupuwa bwa mu PF kabebe fikala ndefi tala chitefi twalaikala shani ena nishi naikala bwino nabana bakwenga bacho luchero balesa report to bacon tuma chips baleria iwe na wikala ata wishibe nefyo day obe alaba. Bushe balungu ebalusapo ama elections beka mu Zambia. Bakambwile bengateka chino chalo ma qualities nshaya bakeze nkupuka $30 million bond yabo ile bakwata mu government. Bakambwile fe ma qualities nshiyo ingamwe bakambwile tibateke chino chalo. That's why Zambia ikala abafere yonse mu mashambozi, because tamufa ama leaders bali bakwata integrity. Bakambwili is a very abusive person as far as abashita abuse ama offices yabo. Obo mwingabula timubaiteke babe ba president in which context? Bapapa Gunasi, mwe bafwile okwikala panshi, nimwe bamwe echifuba, mwe bashakwata amano apo pa ejo po mupelele tamwaise mukulafwa okwe bati muleningana na balungu. Yero imwe muli chifuba echikalamba sana ekyatukaula banamayo bonse mu mablogs mwaitala mumonapo ene naitala mitagingapo nimwe watamwakwata amano. Imwe muli chikopo, muli chifuba, tamwapita ku sukulu, tamwakulaikala enshita yonse mulelanda pali balungu kwati namwe balungu nimwe mwabafyala. Muleumfwa imwe ama leaders bonse mwali batuka muli chifuba chako bati lero nimbwa ilya ifwenesha kukulu yako bati lero mailo yatolokera pa yatolokera pa nani umwana kashota mwatukapwa insere mu PF. Nimwe mwabashakwata amano, nimwe mwashakwata apakwambira apakwe bati apaliponse mwechaume mwali chipa ngeri kwaisa nomba na Vaseline Group of Companies umuntu kuti amipilibula fe bwino bwino bantu mwali chipa kunsala muleba cheko tuweko uko tupula loyalty ama tufile twabakwatira loyalty balungu muli chikopo sana. Imo ni skulu nshimwa pitako ili ako bati mulefu amuletu ka balungu ni skulu nshimwa yako tamashwa ati balungu bali bomba balungu bali bomba yamba bali saving ama ministerial positions ayengi sana ako bati kuchi bachita manage nefe benga kula lekeno aya mano yabatutu aya kukongwa yabu international imwe cho bamyebera imwe nimwe bakongole imwe toka fumeni ape fya bupuba mfwa everyday fa kwati mule shout abantu ata nimwe bana ni bapapa gunase imwe ocho chifita myebere mulala nokulu panse imwe maplot yonse mwalipo kushitisha fumeni apale fya bupuba fyenu mukala tukana everyday abantu tule mtamba fya bupuba. Bana mayo tatwachindeme mu PF because of abantu nga imwe necho chine chipuba mwali nacho mairo ebale tutuka kula tutuka every day kula tulalika na abantu bota papa gunase na mwisho ati pakati hapa nalisa mikwatira sana muchinshindu meyandi mwimbwekesha kumwimfumya kuchinso chakwalesa pabushiko bwa lero tatwachindemeshani pantu ifwe twamfwire ati mwo mwalera lana abana kashipamaka kaini bani mwo ba boss mu station ati mwalepoka bamukabene ni mwebo pamaka yone papa kitenge muno ndekutamvya papa standi tawakwate patu ifovo twamfuati ni mwebo tatwachindeme bana mayo mu PF because of people like you and your group filafine mwaisenda ichintali ntali muya mukuzukinga bachali efe mwale tutuka mwale tafenga chichimbi chi fake pastor nga bachita chalanda isapano sotukani mwebo ibachishitira na phone. It's because of people like you mwalamba shanu kulanda chibwa ino mayo tamwachindeme mu PF imwe mwali konkenyepo nokula tutuka maule mwe maule mwe mwe kambwira leisa mukuteka papa gunase ishibe nukuikala na abantu ndume yanje apa pakati mwalisa kontoloka bwino bwino nomba fo mwabwekera kuli Easter ngo misango sheni shakali mwisesenda Remy Martin ai not neyo wine murefu amuresalwira po balungu murefu abalungu na imwaka mipelefo bale bombera abana babo. That is why the kuleche school before tala ipushe inabeka kugito before bawishita balaba president bamusambilisha omwana nga mwamumfa that is why alanda ichisungu alanda kwati musungu nga switchinga ku chisungu so tetu chitepo na understand word yonse nga tawaba good ku chisungu nga niwe grade feeling ini tasira onse my father shani sambilisheni abena chanda mwilalwira PF fifi shawasha pafo bantu pashala bantu baleisa bena muntu bila bena kafuaya bena chikufye mukutaking over PF ba MMD baishibo kulya n'abantu mwe mputushisha abantu imwe mwabo bene mwale tutuka imwe na group yenu efo mulela ndati bana mayo tabachindebe mu PF temo mwale tutuka nabale umfa kuchalo balela ndano kulanda nishi mwachirasukira chachibashani nomba idade angana ko ato omwana mule ntuka mwe ngumba wewe ta uchanda no kufyala ta ufyala we chipubawe nishi ndinakani shami aswikira shwata aba signal ba papa kunasera balufya kandoleshe pakana kandi weishibo kuikala na abantu fima politics fyefi nalo imwe bachacha ba chanda dada sometimes if mwasukira mu mulyashi. Nshilandapo na mwebo imwe bachacha na bambi bambi abashala banamayo. Kwaliba umwanakashi unsetinga mu third country white. That's why echo mfuminamo. Echo mfuminamo. Lelo pa mulandu wako bati twalumbula ishina lya banakashi. Kuti chamikaliba but kuli imwe shilandako no kulanda. Nalimpela sana muchinshi ba Ethel ba Chacha bonse abashala tamunsetinga nakadya iyo. Tamunsetinga nomba nga makonga apa chambira topic kula baba kuti fenga baumfo velyashi so kwali panga mistake aisa posta ka message mu country wide nali mukalipela no kumukalipela so koleke fi wa posta mu country wide wala umfo fye imbila yalapa pakuipicha bati awe bosi bachari tuli kumaliro tatukwete transport nomba kwali bati baba mo bachiyambo kulandamo iya ma setting ebala mumfo twasuka so kuli mukulu balwa ba FO bachachana bambya bashala mutubelele ko lusemu kwayo ine shitapo mention kuli mwe bashinkonka konka mu mind kano nkonka konka mu mind mwine ali ishiba na ine ali mwishiba ali nishiba na ine ali mwishiba so ena nga konka konka ine mind kaili ine chibwa kula ndio tuntu mu manshoko ena ndo mfwa so please bachacha na ba make miracle please munjelele ko teimwe na chila kumya kwa chiba bambiebo unsetinga na ine unsetinga tuli pantu muimona kwati muli ba authority sana elonga mwalanda kwati you are just useless. Niso wasapoterepo balungu toto no akusapota awe ni abalipo aba ule sapota abalipo eko aba esa mukulanda pali balungu ni chipantu balungu ebaponapo ama elections beka bapapa gunase balungu ebalusapo fya ama elections beka balungu nokudira tabalilile barabi balilile chakalipa balungu ebalusapo fya ama election nishibalimira ya bu minister ndume yanjiba kambwiri politician mwilapusana na abantu abengi mwilapusana na abantu ndume yandi usunga omuntu teshibikwa mwipusana na abantu abengi mulandu wabachali nga mwaya kuli bachali mule fuba fye mwafuba to munga fubako mwabwera nako au boso okay one day tukajoina UPND nacho chipa ni UPND busha UPND ni party ya kweba tina bantu teti baeko chaba na shani chila umona umwali kwa tensa mbusha kujoin echipane cha refwa nga mulera ndate nkaya mwambo kulanda nga ground mwe bantu mwe bakulu mwambo kulanda nga kapungwa tiyonga chipasa mwachepa bakupasa PF ba kunazi mwachepa nangu mwalile lero tapali abantu balile abengi ku UPND babutauka baya bali bweruruka tabakaye mpokelera neshimisango mwakwata mu UPND tamwabe fifi musango fyakwati mwabuka lero mwambo kutukoyu minister mvakuti bamitemwe bamilipile bamchitesha mu UPND shemisango tashavamo ubupuba bwa mu PF kabebe fi kalande fi talachite fi twalaikala shani ena nishi naikala bwino nabana bakwenga bwacho luchero balesa rapport tu bacon tuma chips baleria iwe na wikala ata wishibe nefyo deyo be alaba bushe balungu ebalusapo ama elections beka mu Zambia ba Dr. Lungu wewe ine nchilumbwile poti ba FO nchilumbwile po banani imbila ya mushitaba yasukila chilumbwile po ine nkashandi FO atili wewe boni shani ano ifile chimba cha ndimbila mushitaba yasukila chilumbwile po muntu ishina ndela nalela ndati bantu abantu bali chula mu PF abana kachukufula fula kuti basange fisuma so nchilumbwile po liwonse so chikalipo muntu nakadaiyo mwamfa please napapata ine munjelele konga kulya uchikumile anjelele chilumbwilepo ishina chilumbwilepo motoka number plate ati ni please napapata kutusha kwa wati wabererera nga kweba ati bese bafweko echipani munshila imo neibiye bafwile baisa nokwafwa abene nga bamona ati nachilinga bemine kubatungilira president uli wakwangalako balemona fishi balewamya tuleikala bwino fwa mwene atilimbya bena ati balekwata ameso ya kumupashi atilimbi bampulungu namwikala bwino balefwaya ba UPND bati nomumana kuli kambao ali sala. Balisala umumana, umumana tawatala iselemo po babela banani kani bakaunda banani kwisaisala umumana 3 months. Sele June, July, August olo mukesula pa 15. Abantu balipupana, abantu nabashitishe fipe mu mayanda baliyetiyeyeye. Nomba mulemona shani ubutungulushi kwa kumpulunguko, mulemona shani pali ubutungulushi bulipo? Pali PF ilebwelelapo. Awe twatasha sana maole sami pale. Okay, twatotela. Nomba ifwe fine ama leaders mwa mwabakoselapo ukweba ati yo eh shani uko mwalenda nabo mwalefwa ni mwo bapilibule ne fimatante ifyo eh mwalefwa ni mwo bapilibule. Chairman mwalefwa mwalipo ama plot yonse na nomba muchili mwakanyama eh mwalefwa ni mwo bakubwe bakupilibula nangula shani bushena kale Vaseline mwachoko yali takwali Vaseline, that's why mwalikwatili omulomo akuba Vaseline bwa mwale nenga bale mituse mbindi eh nakatwishi no shitano kwenda ngofo mwenda mrefu aba bale konka imwe mwamefira konka omwana kashi eh aba omenga nabakwata opportunity ya kutemwa omwana kashi. In fact na ba politician besu abengi tabatemenepo na abantu ba mu masekozi ya mu politics abene beka balikwatira masire balefuma fyo ko kutali tabalipo na ma politician. So ifo fyonse fya bupefyo muhimu munga mu mutwala mwale ichushi afye ukubomba balumendo tamwaishi bana papa necho chimishupire eh apa imwe nomba muchitefe resort kumulomo nokulafwa lyonse imwe balungu tabamifya lero tetubafyalepo nomwana uwakwata obupubanga imwe eh abantu mwatukaula mu PF ba papa gunase bengi era mukyalo muleishiwa okwikala n'abantu bushata muona ama lessons ku bantu abatukana abatuka entungurushi efya endi yabo ibanyi ifi ekisera mwatema okutuka entungurushi n'abantu bonse aba bagunase tamakukwata fe nowakumiminina kwatiyo bakera fya chinichi chipuba chitukana eh awo mwaba n'ekibereshi bagunase Kongomani iwe fyolo fyokwisa kwipisha fe tumo tuma wezi tumwafira nokutana pronounce pantu na accent ilo finga fat you are a typical Congolese eh imwe murefu aliyonse mulesha tapula abantu kano atiyonga twalanda atiyota baasukeko eh twala abatuka awo bakongole iko Kongole go back to your country eh imwe fya abantu nangu ba home affairs bamisendanya uku michitafe interrogate nokwine kumpika mulanda bufi takwaba fo bamayo bakumpika so lekeni amano ya bupayo mubepa kachinga niku kumpika ngani kuchinsali uko mulanda kuchinsali takwapo umuntu wakwate fifi mano efi eh Muzambia nayo kwata pwaya amano aya mwise muno Muzambia mwise mukudna imwe ba Congo hijack imwe ah imwe bombeleni fye pabunga abena Zambia balela alensala abena Zambia tabalerya bombeleni fye pabunga omwalela ndabuwele bufike 50 kwacha noti abena Zambia baleshita obunga 250 bombeleni fye pabunga bwise pa 50 kwacha fio ibe pa nani kane pa 8 kwacha yo mwalela ya abantu noti fyao fyo mwatampo kubipoko batu abena Zambia bale bapoke ndalama kuli ba PF kata abamwali teta tamwa kwa tension tata so nomba bashikayo mbo imwe mwe batema okulumba ground pano na chidike nefika safiri black so imwe mulomfa bwine fyo mwairo nkashinga masoshi pali debate yakwa ground pano ground mukali DK nalimfa talikana na bantu na fichita na delete ma messages uyo mwaicho yataluka asanuka baye msunga bwino bachitatu bonanza lwapula bonanza asanuka yati yo bachitatu bali bwino tewale tukabachitatu yati masakala ewale tukabachitatu nibasakala basanuka so ibo bashikayombo na mano fe 5 bwino bwino na mushara bena kayombo kunganda uyu mwaiche mulamona mo amano bakutumile chitashia ama voice note nangu mule underground mukali uyu fish mwasanga musondo meyanja apa basanuka babaiti balya bwino kwa chitatu noti alamu 500 benu kanayo balanda chitatu muntu bamba kulondolola nombe fye balelondolola uyu fye omwakwata uyu sobongo wenu na imwe shife ushaisha bati bachitatu chilufye bali wina ama cases yonse yali bali before tabala wina balile nokulanda tutumineni ba YWC ba YCHAN ba UNICEF balile kote FM we confirm mutitetu wingire muchalo muno waba expired angalireni kuli political career yandi muyangalira kuli professionalism yandi. Nendi muntu uwasambile wakwata eti ndete imiti ishaba expired ku chalo. If you want to think to make sure that shilya imiti shali expired, you should start with UNICEF pakuleta imiti muno mu chalo. Bachita luchilufya ulya twatamfishe ulya ambassador wa ku America ulya futi ulya pakufuma muno mu chalo atashishe bachita luchilufya kumwipusha pali ba president no asuka napo. Alande fye ati I get along very well with Honorable Chita Luchilufya, is a good man. Epo yaba audio palya na video ntile kashinga bamuchitile interview ku Diamond TV. Aba baiche aba baletuka bachita Luchilufya not too long ago. Mwamona? So imwe mulamonamo brain bwino bwino muli aba baiche. Pakuti pantu nimwe mwakosa ukutuma ama voice note nokusapota ground. Ground yasanuka. Talekosha ne shiwi pali basampa. Iwe, iwe, ah, umuntu wandi, ground alitangira ku ntanshi. Wimona filanga twikele tondolo ati yoli mbi tuta tuli nankwe. Tubafe nankwe. Ero efyo mulebe pa kuli bakambwe. Shi bakambwe ninga na bachita advice ni chini chite, ni chini mbatuka. Na bachita advice ni chini mbatuka. Decide kuti nachita ne mwine. Lero nshifwile okubomfya omusalula pali bakambwe. Bakambwe linga na abeba. Isho bali mwe bachita imo ba mwe maemwe mdyali jaka. Echo, echo ninga lufyanya. Taninji shibefyo muka bachita bakambwire, ninji shibefyo mule bachita. Lero ninji shibana pulani ilipo pali bakambwire. Nakatewe yo mutere pali bakambwire. Nga mchakuti bakambwire mule batasha nikabasale ni convention babe pali nani kale pali bupate president. Ninji ifyo ndela ndafika bafyabufi. Bakambwire kabasale ni babe pali bupate president nga bala abapo. Inecho ndela ndachakuti katewe mupangire pali bakambwire. Kubeta kuli balungu no kubalabako. No kubalabako kuti bakambwire beraso sa. Ine bakambwire tapabe echo narufyanya hapo tapali cho nachitapo echibi nalilanda fe fintu ifisoma. Ukubachita advice no kubeba munshire wafuire okuberamo. Ebutungurushi. Noti ifyo mulesabaira. Muntu wandi politics ni game. Ini hapa ni ngamba game nshire yangala. Ine nshiteti nshite foni ya kulandira ama politics uko na ule mpya umfa kuno. Teti elo chimbire kankwebeko. Ine teti nshite foni. Foni teti nshite foni chote chinshitire ya kubomfya kuma politics kamo yashitwa kuli ba politician pantu emilimo yakaena ya kubomba kuli ba politician. So muntu wandi teti nshite foni ishifumine muri ba politician. Foni ifiro kuma politician pantu ya kubomfya kuma politics. Efyo ine naba. Noti ukuikala na labo mfya nenda na mashanisha amano nshikwete momo. File foni yafuma kuli ba politician namba kona ma politics. Ero decide yandite inga kupamfya mulelu ala. Mukangumfo okufina. Mulengumfo okufina lolela. Ninshitafe inono. Mukangumfo okufina. Ero lenje baiwati yo kuletwa pali no wingomfo wako. Imilandu ubwingi yo ba PF bapanga ku kyalo. Ifintu ubwingi fyo bachita ku kyalo. Muina Zambia nshina ngwali penoke saleta ba PF ageni ati babwele. Waitara umona po chintu ichiwela iwe. Muleseke chafe ni drama ba PF imwe. Ni drama. Iyo ni drama. Iyo ni drama muntu wandi drama wali umva po drama iyo. Iyo ni drama. PF isa ibwele ne imi chitire mwale chitire mokulala na bamukabe ni amakomanda mu manani kane mu station. Pakubapera fe plot muntu nshu ngate mwa musango efe. Pakuingisha omuntu kama nakwata directive. Ngatakwete directive ishita ingire nchito. Imo ba shetani muntu nshu ngate mwa ba PF yo misango. Ukwisa mukufukama bena Zambia bakambye kufukama. Iyo nakuposera oyimone yo video na pose omone yo file mukuperforma mu office. Imo bakada ba PF fo mwale chita kuma doctor mu hospital. Ushavye fyo ingera ati yo chimwabwera ukangumfo kufina ulesumina. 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 Ututundi tuteti wafike po tuwafika. Munshi afika pa afika koni. Teti abo afika pale koni. Aba ababa keza muku pepeka no kukoni chibane. Echipanelo cha rushira nifwe twambiro kwenda bali mini aba. Iwe. Nolela ni 2025. Ifo abantu barachita defect kwisa mu UP. Mwana mona. Na umfafo na ndo. Ama kampani alaisa. Ama kampani alaisa. Wamona situation right. Aba PF tabakwete direction. Ero then abantu chishibenga bwekera ku chintu chaona iki. Iyi TikTok yala shima ba fearless na bali. Aba bali finish bali ngalanda na yo. Ile rona mwishi boyu. Echipanelo twarushira nzambiro kweba chambiro kumfika. Uyu fearless uyu. Na nani kana NDC ya kuto kutitima. Walishibecho. Fearless NDC yali titima. Tafya pelera matiri matiri. Beba patetu ndire kuri abareba pati ngo bapati. Imai jaka zikaiba kumbana bwa. Bishibefyo. Amai jaka. Nombo lemo no kweba chaba ntube nabali pola laba kwa chibese baboshe PF. PF ifintu yachi ngo kimwe kimwe. Abebe ngalanda na ifu aba. Aba chepe. Aba. Naba chepe. Imwe. Ifu kuchiwisha chipano. Muntu wandi nga nine fye palwandi ine. Lekeni kube by election to example. Ababekala pa computer every day TikTok ifina. Chama America CIA ine. FBI. Awe nenda kana no. FBI. Chama America CIA. Aba batungalikala nabo bana fyalisa. Aba bachepa sana. Ifinse kapeno kuseka ine. Imwe. Mukaye besi baiche mabele mukaye kasaba mukaye imba information ya kwa chama America. Bakamero kwa chuyote wako angala koyo. Lekeni kube by election tukabalange ko kasampo. Ama lejofye. Leka abapende. Takuli file pako batyo. Ground. Kadalism nani pwa. Tulina okupanga time okesa kukasama. Tukaye tukakasama imirabasa shikesuka shili 9 shilya shonse shikesuka nga shaisuka shile imirabasa ule umfwa imirabasa shonse shikesuka nga shaisuka tukeba ulawine nani kani wakutuchita ma interview ukumwe bati pano twishile Tufa twebecha. Ule ko kutapali fya kula tuchita step. Tulefwa utuipusha ama question. Ububi pantu imwe mwali mu PF. Bubi mu mwene mu PF. No tukamye kulondolera ekyalo. No busumo buli muri ba HH ilyo bayisa mu buteko. Ero tukalondolole fyo bachi. Ule umfwa tukalondolole. Tukalondolole ba HH. Ila CDF alepera 1 million. Na balepera 57 million. Fyonse fyo. Fyonse tukebecha. Wakana. Wabapa practice. By election shibakawina nga twambo kula pita. Nango mwanzo kabama by election tukambe kwera do to do tukaleba londolole ine slogan kwati CDF NAPSA walimo napo MP waba ku opposition ubombera abantu ama development ya rondoloke nga tarife connect no buteko fyonse fyo tukabeba tite kwesho kusala uli pali opposition mwene nife bale chula ba opposition yabali ku UPND bale kwata development ya kuma by election so that twigiremo aye neko ya iwe ule ipusha ma by election kwati nini nani eko ya tabale mbele pamita tababa pose seju na bape na beba seju na bape bala koma tukura ku parliament ero aba bene bale kasabana aba VRS ngalanda pali chama atanji shibali aba twali fina inde chama muntu washibali aba mfaira bana wanu komando wanu komando mwaingira abantu banga ine tapale to linga ero ine bali mputura kalimba limba kalo ishina kama jeje batuchinye kadalism yalipwa kani ungatinyi kumula sapo bene ya mputuro ku wangaisa muchensame mushepakwisa mupalama mupe pipo mbere elonga na mona alete chibereshi ni ntecho umfo na mahala mu ya polisi uyafikiri na bamusenda kale mushe tuli bantu bako bati ukula lete fikadalism bushe bakula kama kwazuka au baiche nachira mwe bakufika ibale monanga baposa tulya kwatiri mbere president ivyo na fikwa tenchito bale yonga wabika ka sausage mukale sausage nchinchi wonse barashita imwe kuti na ine wine kuti nashite chalo chonse sausage na pero muntu alya ichinchi bita bashetani mwe bali bita aba abo tungalandana bwaba abena fearless aba bachepa sana aba bata tetumufike po tule kutukila imwe NDC alishima kabwita kali kwesi alisa mu UPN kabwita ali kwesi inkome kome ali kuti nalisa na advice basika tibasike bebibomfyabo bwerere nife ku NDC chapwa na mpange chipani pantu abale bapanga ngo mutanto lolela fe impera ifike lolela fe rodi bale rumbula convention mwala mona that is end bomba fe bengisha babe ni amali jaka kulya ku convention wabo rubuli kulya era tulero baba yechete kwesho kutwala ku security ya police bakaituze mbindi kukabe mbindi kuli era namo baba mukabene mukaisokere mukaina amacycling mukaina amatolosha maipusta bantu bakamituse mbindi shili sana baijaka balishuka tulelomba bantu kabe mbinjuko ero ine ponka bera apo apo ponka mini napo pekesho kupalamo omuntu apo aba bachepa aba na mchepa imwe lekeni tubalabeko fe bachama balabeko Ewe chama Amerika leka okusabaila bapene n'amatako tala pola bakulepawire kukasama oko bakumire mupuba mwala ekitalimu mwawonawona na PF icho chine chiwedi chakutila Amerika mwali fyama fyeka nabo ba UPND nalabo mfyeshiwili nga balakupokelela fipuba finobe pantu imwe nimwe mwala mfya PF kadalism yambile na imwe mwe mafi abantu elo yo wiso pili bukenga pa bedi lelo ambi okupontera PF ungrateful human being iwe na ka ground muli tupuba utupuba twamuli katapa ubwafya mwakwata wakweba ati insala ile monekana molenda nawo nine boti ule monekana kumoneka kweno yali nensala. Nalemyeba ba Mumbwe imwe ati iseni tabalaisala illegal mining kuno kumpika, mwise mwimbeko fye nangu ni 15 grams, mukwateko ama 15 15. Tamulefwa okumfwa koma okulatuka abakalamba mwimbwa munepo mwashintilila tamwakwata bakoswe na maploti ya maka tamwakwata mwainukanga pakunya mu PF. That's why muleilandile ifyaupwapwa, mwaisha enseli okutuka abantu, mwaisha okuma abantu, mwaisha okwibila abantu, mwafilwa mwainu. Eichi chibeleshi mulefwa nomba mutwale na mu UPND abene lekeni balye balichula sana na bwabo. 23 years mu opposition tekwangala okulalya fyotobe, lekeni balyeko nabo bene bekete na switch lighting ababalekele fye cause system yako ikataikata fye fintu ifyakuba bati yoshani yena tamulefana okulandapo switch light mwaiba palipo ishina lya kwa PF abaiba switch light mwa Mumbwe imwe iwe niwe ngalanda okweba ati milandu wa PF bapanga iwe walikwi pantu imwe bene nimwe mutunyelele mwaleleta mwalesumana abantu bakilimino imwe chawama mwaya na mu PF tatule mifwa kozi tamukwete mwesengi noko mwatuntuka nshakuishiba ino bakapanga bakanyama bamunyama imwe bakadumbula mitima basolobiso imwe bapushi mwave kwati katwishi ichi chasa muna kanwa ifi ichi chasa muna kanwa namudelera nokudelera iwe niwe ngotoba PF we nobona ni Mumbwe nabakutungirira ni bapushi banobe abalokwa na bene nempanye shamakata mwaishiwa okuteka tawakwatapo na kalulu wa makapanganda stupid ero wisoto be PF yo mukanya mukashala paka suba muleya 2026 umwina Zambia tewakuberesha, umwina Zambia tewakusunga nensala, umwina Zambia tewakubepa obufi nga wawinine fya my elections mu bufi ubufi bulano okubwela tukamolefe mukalanda mukolwalalila mukamukana emikuita topo mukoletalalila kokoliko imwe ba Judas Iscariot nesenge tamwakwata na impact tamwakwata imwe mwamwingemenera vinshi twatalala fye baiche imwe mwachimvyana na ifwe kumyebe fishinga bakozwe ba mulusuba imwe batundumanga bachundwe imwe kwena muli tunangwe chishinka fye imwe tubilimwe ntubili. Like that. If you see me as somebody that is sleeping with men, that is the best. Take it like that. I don't have time to explain myself. Anything you heard about me, accept it. If you don't, if it's not good, if it's not sweet enough, add your own thing and make it sweet for yourself. I don't care. The reason why I'm saying this is because by the time I was even being deported in Zambia, go to the immigration and find out what was my crime. My picture is there. They gave me a placard. Go to immigration, it's there. They gave me a placard, and that placard is written, you are being deported because you are a security risk. Go there. If it's not what is there, then see one is a lie. I asked those immigration officers, I said, how am I a security risk? Am I a terrorist? They said no. Am I a kidnapper? No. You have always been taken to prison to say I'm doing drugs. Did you catch me with drugs? No. What did I do? Why am I a security risk? Because a security risk means I'm a terrorist. They said, C1, to tell you the truth, the order came from above. The time you were deporting me, you were drinking tea. Ha ha ha, see, one has gone. You didn't know that a day like this will come when you are going to dance from your bedroom. Anytime I'm saying I'm going live, you don't sleep. Over 8,000 people are watching, and you're among them that are watching. I spoke about talking about Eso Chilu today, which I'm going to start talking right now. Eso Chilu, where he is, people told him, Sia1 is about to talk to you. He has wee-weed on himself just for the fact that he heard that Sia1 is about to talk to him. He believed that Sia1 is going to tore his secret apart. Anytime I post that I'm going live, you start panicking. You didn't know. I told you that your time is up, and I told you that you are going to come down from that seat, not just coming down sick, but disgracefully. The one was because he was raping. If I was doing all those things you are accusing me of, why did you allow me to leave? You are the one that deported me. I did not even leave. You are the one that deported me. So somebody is doing sodomy in your country. All you can do is to deport him? No. If I did something bad in Zambia, you were supposed to arrest me, take me to court, convict me, throw me inside prison. You didn't do it. That's good. Even when my embassy came to Kabwata police station to ask you, what did the CR1 do? No one answered. Shame. That's sad. Go to immigration. There are so many of you that, it's just that I don't like to respond. I'm too big to respond. I'm doing a lot of things. I'm solving millions of problems. I'm doing millions of miracle money every blessed day. I'm solving people's problem. I'm not only doing politics in Zambia, in Guyana. I'm doing politics in so many other countries all over the world. I'm doing politics. So I don't have time to explain myself. How you see me, take it like that. If you see me as a Satanist, it's good for you. If you see me as a womanizer, that is the best. The people that came to me secretly, all the people that came to me secretly and took my things, returned them back. Godfather has rejected PF. I just made my own. I know the people I dealt with, and even the people I'm dealing with today. CR1 don't keep secret. CR1 don't keep secret. If you took something from me and you grow in tomorrow, you think I will keep quiet. Then you are a fool. When you take my thing, you must respect yourself. You must agree on what was said. I said, return all my things. Return my ring. Return my thing. The people I affected secretly returned their things. And all of a sudden, your government started speaking rubbish. That short man, what is his name? Kampyongo. That other idiot. He started saying, CR1 was deported because he raped a girl. Rape a girl? Rape a girl, and you did not arrest me and prosecute me and put me inside your jail? CR1 was sleeping with men. Sleeping with men? CR1 was sleeping with street boys. And I'm not a girl. I can never be a girl. I'm too big to be a girl. I'm too handsome to be a girl. The day I took my power from PF, what is happening in PF? Is everybody in PF not mad today? From A to C, everyone is mad. You see that other idiot from Copperbelt, a Bowman. You see him gallivanting all over the street like a madman, sharing money and chitenge to people. Election is 1 year from today. They are campaign. You have taken campaign serious today. Why? Pressure. Since I was quiet, were you under pressure? You thought that CR1 is your Zambian prophet and your Zambian pastor who don't know nothing apart from twalakweba ma by-election uko bapekenyoko fukari tukwete information baye mupia abengi baba n'emirandu muntu wandi baba n'emirandu baremona chikwangala ngana randa tinde chitoba ni chini chofundira ndapo iwe ichipani tampere pesampa bonse bala bali pala muntu wandi baba n'emirandu oni lisampe ulife kilini palya kilini nga urefu wabe bati bafumya ama CV bakwata palya eyo babombere sampa CV yako yaba kilini nomba bena yali lamba ama CV ayo muntu wandi ero le chensa akuchensa nde chitoba ine muntu wandi ata mwapere fe MBS nde chitoba ichipanti fire chana sampa aho turefu wa muntu wandi oni lisampa fe chapwa nota baba sharaba baba ne milandu ba munina ne bonse baba ne milandu apo muntu wandi tubuku bakala kupukula facho idea so kwali bade milandu yote washufesha mama domo. Okay kasumina ti ground alilanda nemi atichipani pere nisampa muletarika akutalikeni ipano tuli nde chitoba ino kumituse mbingi ni bala baishire pachiro pali basata wamfwa tatureye bati baijaka kubika bo chirufya wakaere those people abaishire after basata bafo abalekere balungwe baijaka ebo tatulefwa abasende chipani wamfwa iwe chitaru chirufya wakaele wanumva pa ground atapo attack chitaru chirufya ina nchita attack bala baishire pachiro cha basata after basata twashikelo balisa tuntumako bafunfuntumuka fyoko ati babupate president tekwanga loko ichipanti fure chana balabene abantu bala echitaru chirufya riri jiboku bapali ba true greens bantu ale kampena na basata omuntu tachulira kono kupoke chipani kuola twale wina 2011 ichipani tachulira ko SF after chiro chabasata nde babupate president kwisi awe tafya bombe ichipani ni mausampa no sampa no PF muntu wandi waumfu. Those people bolemfwa ati webo ndelamba baijaka nyawo baishile pa chililo after basata twashike lo baisa fuma fyuko babaleta baisa ba abaletele ba Edgar Lungu bonse bala e ba maijaka bana bene including na ba Edgar Lungu pantu bale bombana baijaka nabo baijaka nabo wamfu. So ichipani ndetoba ngata mupere pe mausa mpande chitoba ina makankwete kuchitoba no sampano PF muntu wandi kufirira musenga kupasangana muntu wandi narambo kumista expose apaso apaso narambo kumituse mbindi after mbindi nokura kunokuya kwesisi fila fyonse fimwafisa mumafamu fila fyonse ndefileta pabweru muntu wandi tabakwate emitima echisuma imwe kubena Zambia imwe ndechitoba iwe lolela you see ukasumina ukachimono chofwa muleruse cho mwatemwa imwe baimwe mjai jakazi ine target kuchitoba muleruse cho mwatemwa nano kampera instrument imwe ngatamupere pesa mpechi pani no instrument kumipera eche chimwe mulino kuchimona balechinda peretiena balechinda bashama America mwabuka shama mwabuka fe bwino amashiwi yonse yantumulilanda yali mufwika ifo fine mukosepo kwebati bachimba kambwiri ebafwire batungilira echipani cha PF efikankala ifo fine mulilanda cause takuli omuntu nange omwe nga kita challenge ba UPND chimba kambwiri alikwata eshiwi ilyakusosa bulanda n'abantu bamufwa. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go. Audio.